Awe tardi ta un momento sublime. Ta asina cu aña pasa, ya caba un 6 luna mas o menos atras, nos a haci bishita na diferente scol na Aruba, incluso Scol Duna un Man, cu pa 30 aña largo tin un deseo pa haya un scol secundario pa nos muchanan cu ora nan caba scol primario na Duna un Man nan por continua cu nan estudio. Nos ta haciendo e deseo aki realidad. Ta asina cu como gobierno nos ta bay traha, awor cu nan ya caba DOW ta bezig cu preparacion, nos ta bay añadi un locual cu un edificio na Scol Duna un Man, pa asina nos ta spera cu pa otro aña caba por inicia cu un trayecto di scol secundario. Pero loke ta haci esaki mas bunita ta na momento cu nan a presenta e proyecto na locual cu ta Hotel Manchebo. Anto e gerentenan tawata asina enamora di e idea y e proyecto aki, cu nan a dicidi cu nan tambe kier forma parti di e trayecto. Y awe nan a haci un regalo, un donacion na locual cu ta SVGA di 10 mil dollar. Pero esaki ta un inicio, pasobra un rato pasa manera por a wak, mi tawata den conversacion cu e manager, pero tambe cu e doño di hotel y nan ta comprometi cu nan kier yuda carga e proyecto aki, nan kier ta parti di desaroyo, pasobra no solamente ta bay un scol secundario, pero tambe eigenlijk un café y nan kier duna nan steun pa locual cu ta ora sea e contenido, e training, tur locual cu nan por duna di nan banda. Dus, mas cu claro, esaki ta locual cu nos kier como gobierno. Ora cu gobierno ta crea un structura cu nos por tin cooperacion asina den comunidad. Y hopi bunita locual cu awe nos ta experiencia cu Hotel Manchebo y di mi parti tambe gradicimento inmenso pa e donamento back aki na nos comunidad cu ta ser haci awe, pero tambe un gradicimento inmenso na Scol Duna un Man cu a keda lucha pa 30 aña largo cu e deseo aki y pa mi mas cu claro mi ta hopi contento cu mi por haci e soño aki un realidad y cu pronto den e lunanan mi ta spera, ya semper proyecto di construccion por dura, pero cu pronto nos por tin un scol secundario na pa locual cu Scol Duna un Man. Muchanan lo por continua cu nan estudio einan mes. Dus awe tardi ta hopi bunita, sublime momento aki. Mi ta spera cu mas di nos partners den comunidad por wordo incentiva y inspira pa ta parti di inverti den nos comunidad. Y esaki vooral un grupo cu tin mester un extra atencion di parti nos. Nos ta para pa inclusividad y nos sa cu e grupo aki tin mester hopi mas atencion. Nos kier tin lugar pa tur por bay scol y awe nos ta crea un oportunidad bunita, un etapa nobo pa locual cu ta speciaal onderwijs na Aruba.